Nyob tuaj tsuav zos na, tuaj tsuav zos kwv seb, yog nyob ua tsi, ua tsi. Plis los mab los yog miv na. Ub, yog tom qaib puas yog tus no? Tom qaib puas yog? Qaib cuab. Ub, mag ko taw los. Ho mus zog los tuab na. Koj mus zog twg los? Koj zog pab neeg puas tau nyiaj ntau? 13 lab xwb. 13 lab thiab. Yog mus zog pab neeg yog tau kaum ntau lab no na. Tau kaum ntau triệu los? 11 12 triệu. Koj mus nram koj mus hluas nkauj na? Nrog nkauj nyob ib hmos hmos. Nrog nkauj nyob ib hmos hmos. Koj tsis muaj nyiaj los tsev ne? Los tsev kaum ntau triệu los. Puas muaj tus ntxim siab kiag? Puas laib xwb, cov ntawd tsis yog hluas nkauj li. Laib, tsis muaj hluas nkauj li thiab. Muaj kuj muaj thiab tab mas hluas nkauj xav tham puas laib. Koj tus txaij ko koj mus xa tas ho nyob ntau? 1 triệu 5 nkaus. Ib nyuag yawm tau xauj tus ko. Ub, xav tseem yawm tus ko yog dab tsi os? Noog los dav na? Noog. Noog kawg. Kawg. Noog dab ntses tsis tshua zoo li noog. Koj ib leeg los? Ib leeg. Lawv cov ne? Cov tsis tau los, hnub puas lawm. Koj tsis yog tus nrog lawv nkawd ntog xes los? Tsis yog, ntog xes yog xab los na. Xab txog hnub 19 ntog. Xeej tag hmo ntog npis ntog xes. Ua li koj ne lawv tsis yog mus zog los ntog npis puas yog? Ntog npis. Txawj dag kawg thiab los cas na yog? Tag hmo ntog npis ces twb kaum sij, twb cuaj sij mus ntog npis. Mus los ces twb tsis tias zam xes cov lus qw ces thiaj nrau. Li yog muaj plhus yog? Twb xa yawm nyob tus cuaj kav xes, xes kav nab mas tis xes hlais ntug loj loj. Ub, nco qab saib yog qhav cov dab tsi no thiab. Tus no tsis nqaij tsoob os? Nqaij, nqaij ntxoog os, nqaij nas os. Nqaij nas. Cov kua plaub hau txawv luaj na ib tug no. Yog looj plaub hau haiv twg, haiv twg tag. Ub, puas tas neb tsis nco qab hais, neb muab lawm tawv qab thiab. Npaj tuaj tseev. Tso kiag dej tso phiab nqab riam na yawg. Yog muaj ib lub xes zoo kawg no. Los loj heev. Koj caij mus qhov twg los xes los av tag? Mus nyas los na. Nag hmo los tag kis na. Mus dab tsi los? Twg ne? Kab tsawg ntais mus mog. Heev kawg thiab. Ua cov laus na. Nyob cov txhawv. Koj niag qaib tsuas nyob liaj. Cov me nyuam yog cov me nyuam xwb. Nyob zoo ntsib nej no xwb na. Yuav ua nqaij noj na.